26. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩũlilikany'a kana kwambĩĩa ũmũnthĩ vilingi wa maũvoo wa wĩoo twĩtha tũũnengelelya mwendonĩ wa saa 1 na mwendonĩ wa saa 3. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo wa kĩokonĩ. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP Rigathi Gachagua nĩmaendeea na kwasya maisyoka na ĩtina kumana na matĩsya ma silikalĩ na mavithũkĩa kwa kũtũmĩa mbũlĩlĩ. Maineenea kũũ kauntinĩ ya Murang'a kavindanĩ kala meivikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Saint Mark's kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kauntinĩ ĩsu ya Murang'a, atongoi aya nĩmaendeeie na ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla mawetie ta ũtongoesye nthĩ ya Kenya naĩ na ũte na mĩao ya katiba ka Kenya. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩisye maũvoo. Mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Kitungi, kĩlĩo mbungenĩ kya Mathioya kauntinĩ ya Murang'a, atongoi aa ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmasya kana mailulutĩkw'a nĩ matĩsya ma silikalĩ kwa kũtũmĩa mbũlĩlĩ. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ayasya kana kũvithũkĩwa kwake kanisanĩ nĩ mũvango wa silikalĩ kwenda atongoi aa maikathokaw'e syathĩnĩ sya ũthaithi makanisanĩ. That if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga, nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IEBC, tukakubaliana, we've given them time, tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They are Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think three quarters are with us. They are Unajua hii mashambulizi ilifanywa, ilikuwa na nia kadhaa. But one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. O wĩ o vo, atongoi aa nĩmaendeea na mbee kũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto. Doctor Fred Matiang'i aiweta ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto ta ũtonya kwĩkĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩimanĩ ya mathĩna. You are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. The anger down below, mimi sijui wanaishi wapi. The anger down below, ile hasira iko na wananchi saa hii. Ama viongozi nasema uongo? Si nyinyi mnakutana na wananchi kila wakati? When you listen to wananchi very carefully, tukienda kwa mikutano, hata nimekuwa nikienda kwa mikutano. 2 weeks ago nilikuwa Coast. Naongea na viongozi, unasikia vile viongozi wanaongea. As a leader, as a leader, na niwaambie tu ukweli, tuko kwa kanisa, as a leader, unasikia hiyo maneno wananchi vile wanaongea, unajiuliza, viongozi wetu wanajua hii mambo? Atongoi aa nĩmaendeea kumanĩwa kũvithũkĩwa kwa ĩkanisa kĩsionĩ kya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri kyumwanĩ kĩthelu, maiweta kana kĩu nĩ kĩvũthya kwa ene nthĩ ma Kenya na ĩkanisa. This country is tired. We have visited untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. I saw what happened to you people last Sunday. And my heart bleeds for this country. Ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũũ wa ACK, atongoi aa ma ũlei nĩmatwaĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Othaya kaũntĩnĩ ya Nyeri, vala maendeea na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, maiweta kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wake. Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwe. Wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango. Tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Getuge munasemaje? Hata Getuge munasemaje? Harambee! Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa anataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nũkũlilye mũvĩa wa ũsesei kwĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatumanw'a nyũmbanĩ sya ũthaithi kavindanĩ kala ene nthĩ matwaĩĩsye kana mavikĩte nyũmbanĩ sya ũthaithi. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kĩsionĩ kya Kĩkomba kauntinĩ ya Ilovi, President Ruto nĩwendie ateti kũveta siasa syoo makanisanĩ. Aiweta kanisanĩ ti vandũ va kũetwe imena na ithokoo. Ũneeni wa President wĩũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa e kanisanĩ kĩsionĩ kya Othaya kauntinĩ ya Nyeri. Mwaka Mweũ ena maũvoo. President William Ruto aineenea kanisanĩ wa PEFA to All Nations kĩsionĩ kya Kĩkomba kauntinĩ ya Ilovi nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kwĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa kwa amwe ma atongoi kana ene nthĩ kavindanĩ kala matambũka makanisanĩ nĩsyathela na kũtumany'a mũuo. President aiweta kana nyũmba sya ũthaithi ta syaĩlĩte kũnewa ndaĩa. And all arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. President Ruto nĩwakũlya ateti kũvetanga maũndũ ma siasa makanisanĩ, na vandũ vake maimantha iwanza sya kũtwaĩsya mbũmbano syoo, na vala waweta kana ateti ta maĩlĩte kũtwaĩsya siasa syĩ na mũuo. Madhabahu ni mahali pa heshima. Kanisani ni mahali pa heshima. Mimi nataka tuulizane sisi wote tukiwa Wakenya. Sisi wote tukiwa Wakenya. Siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu, pale kwa madhabahu, kanisani, ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God. President William Ruto nĩwaumbũla kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya ĩseso ya kũthesya ũsĩ wa Nairobi, na vala kũvikĩa yu kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana kya ũsĩ ũsu nĩkĩvikĩte na kũthew'a, ũndũ ũla ũtetheesye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. I did promise the residents of this city that we are going to clean up the rivers in this city. As I talk to you today, we are already almost 40% in cleaning up Nairobi River. I am focused. Mimi niliwaeleza ya kwamba kufikia tarehe 15 Januari mwaka ujao, tutakuwa tumekamilisha kusafisha Nairobi River kutoka kule Kiambu mpaka mwisho. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya sewage. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya taka, na tutakuwa tumepanua ile river, tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakuwa mahali pasafi. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ĩtina wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kwĩthĩwa aivithũkĩwa mũno syathĩnĩ sya ũthaithi, kwĩkĩw'a nzeve ya kwĩtũkya methoi, kũũngamw'a nĩ andũ ala wĩthĩĩtwe aiweta ta maovisa ma volisi, ena ituĩ ingĩ sya ngalĩko ya ũlei nĩmanatambũkie maovisinĩ ma mũnene wa volisi Douglas Kanja kyumwanĩ kĩvĩtu kwa ũneenany'a wĩ mwanya, vala manawetie ethĩwa andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii mayĩĩkĩwa mbĩnĩ nũkũtongoesya mĩatĩanĩo. Ũmbano ũyũ na ũla waĩ mũthenya ũmwe ĩtina wa ituĩ ii kwĩka ũneenany'a wĩ mwanya na nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC nzikayonĩ sya kwĩkĩa mawalany'o methĩanu mbee wa ũsakũani wa mwaka twathi. Ĩtambya yĩla ngalĩko ya silikalĩ ĩnavũthĩĩisye ta wonany'o wa atongoi aa kũlikya nzeve myei 18 mbee wa ũsakũani kũtwaĩĩw'a ũsakũani ũla President William Ruto ũnawetie akasindana mbee wa kula milioni 2 kana 3. Mũlei Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa kũvithũkĩwa mavinda kauta mavikĩte syathĩnĩ sya Wanda wa Kanau, atongoi ma ngalĩko ilĩ nĩmanatongoeanĩisye ũmwe ĩtina wa ũngĩ mbikĩa ovisinĩ wa Vigilance House kwa mũnene wa volisi Douglas Kanja. Maũkĩlya makũlyo mavũthũ maneki mũvĩa wa volisi ũtaĩsa kũmwosea mũndũ na ũmwe matambya ma kĩmĩao. O na kwĩtha atongoi aa methĩĩtwe maivalanĩlw'a imwe sya mbũmbano syoo sya wandanĩ. No wakyumwa mũvĩtu vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũnavithũkĩwe avikĩte kanisanĩ wa Witima ACK kĩsionĩ kya Othaya kaũntĩnĩ ya Nyeri. Nzeve ya kwĩtĩkya methoi yĩkw'a kanisanĩ na kũtia syana na mwĩĩtu mayĩĩa na Gachagua na kambi yake mekĩlĩle itonyinĩ maikĩsya mathayũ moo. Ũũ wĩ ũmbano wa 11 wa Rigathi Gachagua na kambi yake kũvithũkĩwa na kwĩkĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩtina wake kũvetangwa ovisinĩ wa Deputy President, vala wĩthĩĩtwe ĩkonany'a maovisa ma volisi ungu wa ũtongoi wa Douglas Kanja na kĩĩ ungu wa ũsyaĩĩsya wa serikali ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. If you touch any national leader and assassinate any national leader a few months to the next general election, this country will never be the same again. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote. Tumemwambia IG, tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambee! Ũmbano ũsu wa wakana ũnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa atongoi aa ma ũlei kwĩthwa na ũmbano wĩ mwanya na nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ungu wa ũtongoi wa Erastus Ethekon. Vaa maema kũvitha kũkosa kwĩtha na mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ ya IEBC kumana na maũsakũani manini ala manatwaiwe ala manawetie manausũĩtwe nĩ mawai kuma ũng'ei wa kula. Kĩndũ kĩla atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ mavyaĩe ĩtheka mavikĩte kĩsionĩ kya Kĩsayani, Kibwezi West, kaũntĩnĩ ya Makueni kũsangĩthya ilovia sya kũthanthasya amwaitũ kĩũkwati. The perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. So we were able to raise issues. We have said it, we have said it openly, that we are very unhappy with the procurement process of the KIMS kits. This same technology was used recently in Uganda. The KIMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. They need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli, kwa sababu kazi yao ni kuingia kwa hoteli moja, kuenda kwa hoteli nyingine, watoke huko, wakuje hapa mahali wananchi wa Kenya wamekaa, wawaeleze manifesto yao. Hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, ako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekete manaĩkĩthya ũsesei woo ĩvindanĩ ya mbũmbano syoo sya wandanĩ, atongoi aa ma ngalĩko ilĩ nĩmanatwaĩsye ũmbano woo wa mbee vyũ mwakanĩ ũũ wandanĩ wa kana ĩtina wa kũkomana na Douglas Kanja, vala manaendeea kũkosoa mĩvango ya silikalĩ ya President William Ruto mũvĩanĩ wa kĩsomo, ũiiti ungu wa mũvango wa SHA vamwe na ũngangany'a ũla ũendee silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ũmbano ũsu ũyũka mĩthenya mĩvũthũ mbee wa atongoi aa kwĩthĩwa na kĩkalo kĩ mwanya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ kũvanĩa mĩvango mĩthyanĩ ya ũteti woo mwakanĩ ũũ wa 2026. Harambee! Ũmbano ũla amwe ma ataalamu ma kĩũteti meũweta nũtonya kũthela na atongoi aa ma ngalĩko ilĩ mayumĩlya mbala syoo masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi wa 2027. Aisindana na President William Ruto ũla wakwambĩlĩlya mũvĩtu na akomanie na ateti kyamanĩ kyake kya UDA, vala ũnoonanisye mũĩkĩĩo wa kũsinda tamu wa kelĩ wa ũpresident na mbee wa kula milioni 2 kana milioni 3. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. We have what it takes, not just to win the next election, but to win it resoundingly so that we can drive our transformation agenda into the future. And not just into the future, into the next generation. Nĩ livoti ya ĩkumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Election and to consolidate the gains we have. Mũyũmbe wa Matungulu Stephen Mule nũtũlile mũtĩ mũvĩa wa ũiiti na wa kĩsomo Kenya, aiweta ta vena myanya mbingĩ ya ũlũsani vala mabilioni ma ilovia sya Kenya maendee kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Na minista mũvĩanĩ ũsu Aden Duale nũemete kwaĩlw'a ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Salvation Army wa Kĩnyũi, Mũyũmbe Mule nũwetie kana nĩ ũsengy'o kwona silikalĩ ĩlikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti na masomo, vala yu ũthũkũmi mĩvĩanĩ ĩsu ũendee kũtambaĩka. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyũmbe Stephen Mule weta kana nũndũ wĩna kĩmako kĩnene kwĩ ene nthĩ kwona masivitalĩ maendee na ũtambaĩka, tũwalany'o wa sya ilovia syendee na ũlika mavũthinĩ mataĩlĩte kana kũlika maũndũnĩ ma ũlũsani. Bwana Duale, waziri wa afya, hawa wamama wana shida sana. Hii kitu mlituletea inaitwa SHA, SHI, SHU, haifanyi kazi. Na tuliona kwa magazeti, SHA lost 11 billion shillings. 11 billion shillings. That money is enough to make sure that all the health centers, all the hospitals in Kenya give people treatment for free and with drugs. Vayongela kana ethĩwa makosa silikalĩ ĩla yũkĩte makaĩkĩĩthya kana onthe ala matwaĩsye maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa ũlany'o ũyũ wa SHA nĩmekĩwa nthĩnĩ kana kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Bwana Duale na timu yako, mnacheza na afya ya Wakenya. Nataka nikwambie nikiwa kanisani, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. And I want to put you on notice. When we take power in 2027, all these investigations will revive them and know who stole 11 billion shillings from Kenya that were hiding. Ũtau waiweta kana vai vata atongoi kwambĩa kũneena maũndũ ma kĩũteti kũkũny'a maũndũ ma vata ta kĩsomo na kũweta maũndũ mataendany'a ta kũtuma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia o ĩla maĩle ũtwaĩsya maũndũ moo ma kĩsomo. Bwana Migosi na rais wake, sababu mimi si wangu sikupigia kura. Mmeambia wazazi na watoto wa grade 10 waende shule bila uniform, bila school fees. Hiyo ni mzuri sana. Kesho tumeamrika kila mtoto aende shule. Kitu ile utatuambia, hao watoto watalipiwa hadi karo? Wale hawana wazazi ambao wanaweza pata uniform watatoa wapi? Wale ambao hawana namna yoyote watakaa hadi shule? Don't make political statement with the education of the future of the Kenyans kids. Let's be honest. Ĩtambya ya silikalĩ kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia ayĩvũthĩĩsya mũno, ĩweta kana nĩvatonyeka silikalĩ ĩkatwaĩsya kĩsomo kya mana, ũndũ ũla silikalĩ ĩla yĩ ngalĩko ya ũlei ũmũnthĩ ĩkanenge ũito ũseleela ũtongoi wa Kenya. If you are serious enough, nataka kuona pesa hapa Salvation Army Secondary School, pesa ya grade 10 ya watoto wote, si wale walikuwa nyumbani, wale wote wako grade 10 walipiwe karo na serikali ya Kenya, tujue you are serious. And I want to tell Kenyans, if we take power in 2027, grade 10 going up and junior secondary in this country will be free because the money is enough. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee kumana na amanyĩw'a aingĩ Kitui kwĩthĩwa maendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kũĩva fees, mũyũmbe wa Kitui West Edith Nyenze nũkũlilye asyai maiketĩkĩle mathĩna ma mbesa malikĩlĩĩle na kũũngamya kĩsomo kya amanyĩw'a. Nũmakũlilye mathoime sukulu ila ite na ndĩvi mbingĩ na ila matonya kũĩvĩkya mbesa ii, kana asya ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtonyethya kĩla mũmanyĩw'a kũkwata kĩsomo vate na mathĩna. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a aingĩ mananyamaĩa mũno kũlika grade ya 10 kumana na mathĩna ma fees, na wakũlya asyai kwĩsilya mũno ĩũlũ wa kĩsomo kya amanyĩw'a asu na kwosa ĩtambya ya kũmatwaa amanyĩw'a asu masukulunĩ ala matonya kũĩva fees wamo mateũng'ang'ana, na mũno masukulu ala ma day. Mwaka ũsu wathelile, lakini ĩvinda ĩno nĩnĩnongeleelile. Ĩla ĩngĩ nanenganie 60 million, vau nĩthĩa ngũnengane 65 million. Saa ingĩ, syana sitũ isu kwosa marks molũ mũno vyũ, na ũkwĩthĩa syoswa sukulu nzeo, na nũseo. Ĩthĩa koswa na sukulu syĩ Kĩkũyũ, koswa Masakũ, koswa high cost schools, kana sukulu syĩna mbesa mbingĩ. Na wasisya ũkwĩthĩwa na twanengane mbasari ona tũkeka ata? Kaa nũngaa tũnenganĩte grant kasomethw'e konze nĩ mbasari. Na tũkasya twĩnengetwe na twingĩ grant ĩsu ĩsomethw'e kĩla konze. Tũnenge isu na ingĩ sikaema kũsoma, sikekala mũsyĩ. Kwoou nĩtũneena kwa sukulu. Kosiwe Lwanga, kosiwe kũya Maseno, na nĩ nzeo mũno kaĩlĩte kũthi, lakini naku ĩsisya ũkwĩsaĩthya. Nayo wakatwaa kũu, kana kũu kekasoma. Nyenze aineena nĩwaweta kana vai vata wa amanyĩw'a kũtwawa masukulu ala mosetwe ethĩwa mũsyai ena mathĩna ma fees, aiweta kana amanyĩw'a asu matonyelela kũu, ũwenda makatinda malelũnĩ malatĩtye fees na kũtiwa ĩtina masomonĩ. Ve maana kekale mũsyĩ. Kũthi Saint Michael na kwĩkala mũsyĩ, kĩla ũnyuva nĩ kyaũ? Ti kũthi Saint Michael, ĩ? Ĩna kakũsoma, naku kesoma na mbesa, ũtonya, katonya kwĩthĩa katolũngangw'a. Nũndũ ona kathi kũu na kĩla ĩvinda ũkethĩa nzianĩ, nzianĩ. No kesa kwosa grade ĩkala. Kwoou nĩngwendaa kĩndũ kyu mũkĩvindĩĩsye. Na sukulu sitũ, mũno mũno sya day, nyie ta nĩ mheshimiwa nĩendee na kũsyũkĩlya mũno, kũsinenga lĩu. Nyenze nĩwaweta kana ona kwĩthĩa kwĩna mĩvothi ya bursaries, we ndekalea kwĩthĩa amanyĩw'a asu fees w'onthe, na akũlya asyai kwĩka sana kwĩkĩĩthya kĩsomo kya amanyĩw'a asu kĩinalela ona vanini. Syĩkala nyie nendaa syĩkalange ku sisomasomange. Yu lakini naku yu tata vaku, nĩnĩsĩ mwĩsĩ bursary yana. Lakini bursary ĩtyo ĩtethasya yo ĩ? Ĩĩ, vanene. Ĩtethetye vanene. Ĩĩ, kũu nĩmũkũlya nĩ kenda twĩkĩe vitii, kana kaitũ kasome. Ũkona ũtũi wĩna vandũ masomu, wĩthĩaa kĩvathũkany'o na kũndũ kũte kũtasoma. Ona ũkona mũndũ ũsomete akwĩka business kana akũĩma, ethĩaa kĩvathũkany'o. Kana tyo mwana winyu? Kwoou twendei na kũsomethya syana sitũ na kũendeea kwĩkĩa kĩthito syananĩ sitũ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe vala mwĩĩ wa kaũkenge ũneethĩiwe wĩkĩtwe vakuvĩ na kĩao kya Ngurokon mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩokonĩ kya mũthenya wa ĩyoo. Kwanana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kakethĩwa kanaseiwe na mwĩĩ wako ũkekw'a mũtaũnĩ wa kĩw'ũ kya sewage masaanĩ ma ũtukũ kĩsionĩ kĩu. Nĩ kĩtuminĩ kĩu vala nake ovisa ũla ũngamĩte mũnusuvaa wa Masakũ Juda Mumo umisye ũkany'o kwa ala methĩĩtwe na mĩtuo ta ĩno ya kĩnyamũ, aiweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya maũtetheesya, na vandũ va kwĩkya syana maĩlĩte kũivikya maovisinĩ ma silikalĩ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Ene nthĩ ala mavikĩa ũkũsĩĩa kĩko kĩĩ vaa kĩaonĩ kĩĩ kya Ngulokoni nĩmaelesya kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kaketha kekiwe mũtaũnĩ wa sewage mwendonĩ wa masaa ma wĩoo, vala mwĩĩ wako wesa kwĩthĩwa masaanĩ ma kĩoko na athũkũmi ala mathũkũmaa mũtambonĩ wa sewage ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ĩĩ nĩyo ya katatũ kwona syĩndũ ii siendee. Ya mbee namĩthĩie vaa sokonĩ, opposite vaa vongamaa ngalĩ sya mĩlaa kwa atandĩthya vau. Nĩvo twookie tethĩa kana. Laondi wa kelĩ nĩ vaa Kyatea opposite vu. Ndyakila ndivika vaa Ngulokoni nũkĩte ũthima tũindo twakwa tũla nĩvakũĩte, nooka neethĩa kana vaa kwa main sewage. Ĩna nasaanĩw'a ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ kya mũthemba mwaũ nũndũ no kĩendee na kwĩkinyĩa kũu. Asubuhi ya leo, kwa kupata simu kupigiwa na wafanyikazi wa Machakos Sewaging wakinieleza kuwa kuna mtoto mwingine ametupwa. Naomba kwa wakazi ama hasa wanawake, tafadhalini nawaomba, kama mnashindwa ni kulea watoto, kuna njia mzuri. Ufikapo level 5, unaruhusiwa kuomba ruhusa kama mtoto amekushinda, wao wako tayari kuchukua. Raundi ya pili, ukishindwa na mtoto, unapeleka mpaka police station, hao wataweza kupatia usaidizi. Kama mzee wa kijiji, naomba, hii ni mara ya nne sasa. Juzi tulikuwa na mwingine, leo ni mwingine, kesho naona tena ni mwingine. Nawaomba tafadhali, wamama, wasichana, mufuate sheria, na sheria ina mkono mrefu. Nĩ kĩko kĩla kĩendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na ũweta kana syĩko ta ithi siendee na kwongeleka. Kĩtuminĩ kyu, maikũlya amwaitũ ala meũathimwa na syana maeke kũtwaĩĩsya mĩtuo ĩno, ĩndĩ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Hiki ni kisa cha tatu ya wamama kutupa watoto. Tumekemea hiyo kitendo na tunasikitika kama sisi community health promoters, tumekuwa tukihimiza wamama habari ya kulea watoto. Kwa hivyo changamoto kubwa naona wamama wanazidi kufanya hivyo. Ni kama umepata changamoto kama hiyo, kama wewe mama, kule hospitali unaweza ukaongea na nurses ukawaambia, "Mimi sina uwezo wa kulea huyu mtoto, kwa hivyo naomba nimwache hapo, mimi niende zangu," kuliko kuua. Na daktari watakuonesha njia vile unaweza sign contract kuwa hautaki yule mtoto, na pia kuna children's department. Nake ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũsyĩ wa Masaku nĩwaelesya kana maindĩĩa kũema ũmosea matambya ala mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya syĩko ithi, na kũweta kana kĩĩ nĩ kĩko kya katatũ sya syana sya ũkenge kwĩkyw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya kĩũũyũ na ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Nĩtwakwata ripoti kana ve kana kekĩtw'e vaa Grogon, na twĩenda kwasya ĩla twooka nĩtweethĩa kana kweli nĩkekye vaa Grogon katika bridge. Na oyu mĩtũkĩ vaa Zambia Plaza, panaĩ na kĩndũ kya mũthemba ũũ. Zambia Plaza, tũnaendie twoona kana kangĩ kekĩtw'e vaa Redeemed Gospel Church, Eastleigh. Kwoou twĩasya ithyĩ ta serikali, andũ ala mena tabia ĩno, twĩmũkũlya kwa ndaĩa mwekane na tabia ĩno, nũndũ kĩĩ ti kĩndũ kĩseo. Ngai akũathima na mwana nĩ ũlũ waku kũea mwana ũsu, kwona kana nĩwatetheka nesa, na etha ve na thĩna, osa mwana ũsu ketha ndũtonya kũea, twaa katika idara sya syana, na ĩla twĩsa ũkũkwata, nũndũ mĩtũkĩ ĩtĩũkũkwata, nũndũ ĩtĩũkũtwaa kolokolonĩ, ĩtĩũsikatĩe, na twaũsikatĩa nũũthi kwovwa, nĩtĩũkwatana na andũ asu. Na ĩtwĩkĩa CCTV yu, ũla syo yĩkya, wĩona tika ũkũlasya tĩkona woka, wekya, na tikwoswa vala wĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩaonĩ kya Ngulokoni, kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo saa 1 watilĩka ndatĩka 28, ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha ngĩũnengelelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.